čoko malina torta sastojci za koru, x4, 5 belanaca, 5 kašika šećera, 2 kašike kakao, 2 kašike prezle, 2 kašike brašna, 100 g mlevenih oraha za fil, 20 žumanaca, 5 celih jaja, 200 g čokolade, 250 g margarina za fil, 400 g malina, 15 kašika šećera, 200 ml vode, 2 kesice puding malina, 100 g krem šlag. Priprema: umutiti belanca u čvrst šampa, postepeno dodavati šećer. Kada se dobro umuti, dodati kakao, prezle, brašno i mleven orah. Varjačom sjediniti smesu i isipati u pleh koga ste ovložili papirom za pečenje. Peći na 200 C oko 10 minuta. Napravite 4 identične kore. Žumanca i cela jaja umutite sa šećerom dok ne pobele, pa fil skuvati na pari. U vruć fil dodati čokoladu izlomljenu na sitnije parčiće. Sačekati da se čokolada otopi pa sjediniti smesu varjačom. Ohladiti. Hladan fil spojiti sa umućenim margarinom. Maline stavite da provre zajedno sa šećerom 10 minuta. Puding razmutite sa vodom, pa skuvajte zajedno sa malinama. Ohladiti. Kad se maline ohlade, dodati krem šlag, samo prah, i umutite mikserom. Naizmenično filovati, kora, krem sa čokoladom, krem sa malinama, dekorisati po želji. Prijetno! Za najnovije recepte kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan. Najnoviji recepti, zato nas zapratite.